Selamat pagi, jumpa lagi dengan ane Babeh Upulan TV. Alhamdulillah semangat, udah agak baikan, agak sehat ya. Sekarang kita nempo sawah di mari, sawah di kampung. Suasana yang sangat indah, cerah dan sejuk. Jangan lupa ya, like, subscribe, comment, and share bareng Upulan TV. Pulan, oke guys. Beuh. Oh, guys. Burung, burung. Huh. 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 Heh. Kabur nih burungnya dah. Hehe. Ini guys, buat takut-takutin burung. Biar burungnya pada kabur. Oh. Hehe. Kita lihat padi di sawah. Jalannya begitu indah. Sawahnya sudah mulai menguning, oh, guys. Lagi panen. Nah, nenek kita lagi jaga burung. Wah, wah. Oh, panen dikit lagi guys. Jarang kita ngeliat gubuk, ngeliat bege di sawah. Oh, buat kelonang, kelonang, kelonang. Ya. Jalannya begitu indah, sejuk di pagi hari ini. Mantap guys. Waduh. Kita pantau situasi sawah. Banyak pohon peletokan, guys. Ada emak-emak lagi jaga burung. Tempat yang indah dan sejuk sekali di kampung halaman. Mantap guys. Terlihat burung-burung Pritno yang mencari umpan, mencari makan, bergerombol. Burung kita gebah. Kalau orang kita gebah nih burung, kolot padinya. Ceritanya bagian. Guys. Suguhan pemandangan yang sangat indah. Ada gubuknya, jalannya begitu bagus. Banyak burung emprit. Jarang sekali pengen lihat burung sedang bergerombol. No, burung emprit. Beuh, banyak sekali burung pisang. Baik. Wah, wah. Mas Suri sedang jaga burung. Iya, burung emprit. Burung emprit. Hus. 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 Heh. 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 Burung emprit. Oh, guys. Jaga burung. Heh. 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 Kabur nih burungnya dah. Hehe. Ini guys, buat takut-takutin burung, biar burungnya pada kabur. Oh. Hehe. Padinya bagus banget guys tuh. Wah. Tonang-tonangan. Guys, guys. Ya. Sambil berjalan mantau burung emprit. Guys. Hush. Mantap. 2 minggu lagi panen nih, guys. Panen. Ada pot peletokan buat obat nih, peletokan. Pohon peletokan kalau di Betawi mana namanya cecendetan. Ini ada yang matang, guys, tuh matang kita makan. Nah, pohon yang jarang, pohon langka tuh, guys. Di kampung ada aja pohon tuh. Lebat tumbuhnya, subur. Lagi matang nih.